PSV. For them, they have no fixed route. It is in a fixed route because they are regulated also in a way that CPT capacity is this and the scheduled routes. For example, naba ninkora ndikwenda kuza Kabera Maido nimbanye ne that route of Kabera Maido n'abantu abakuza Kabera Maido. Okay. So it is also regulated. Okutwariza amateka garuga za tourism zo kureba ne bayine tourism license kandi shimiye kwekorera abo ba tourists. Not again fair paying passengers. N'abanyenzire ngo tugambe aha hano y'umurembo rwambara na n'umunyembe nane kwizira wanongera kare za borders regulated konkano mabanya Uganda to conform with laws. It is very difficult. Konka borders are also regulated. Ye kutwara abasabazi strictly it is supposed to carry one passenger on top of the rider. Yeah. Ashime kwa crash element and ye yabasaba ashime kushashura PSV umushoro go kutwara ugo musabazi. But do they do it? So laws are there, government is not seated, and we are enforcing. But you can't enforce it to each and everybody. Abantu nibenji kana wachikora tokweta kana abahwija tusibe hamwe rizo na tere papa na makumyari. But we are punishing offenders. And the others are conforming konka Mutswahili tuine engambe kugira ngo wari yorogwa pana kosa wabigire takubura owe mico mibi takubura nico kureba police nereho okukwata abahenda biragiro konka abakondere bakora ibyo biragiro nabo bariho bingi nabo okubihenda nabo bariho no kureba aho nkogomwe uri kandi okayagwitsa konka twamugora we pick him up kandi tumwe kibono zikimushemerire. And in the city here, abampurikiza umwene abakandebero no bakimanya, we also educate them. Our role aranga shumurimo gwito mukuru onka police traffic echo kubanza no kushomesa abantu kubagambira ekinenshobi wachikora ekifubiro neki and this and we are doing it. Ankaba boda ni jonkambi in hari akashi, we talk to them. Then echakabe ni enforcement okuteka amateka munkora kwesa gure mukono umuhango. Yes. Kana nakushomise abwenje nokoreki and we are doing it. Abantu nibabimanya ebipapara babirire akuba wavuga kubiki papara emitwari 10 rwo mushaho yawo mushansha n'ibiri. Wavuga ruko ryasimu ni cyecho wavuga tajwero musipi nibabimanya abaturebere. But we enforce while we are educating you. Okay. To after each papura utagaruka kureki. And when we commit there are those offenses ari mishangwe beyond ushanga wa korankatani umutawuni bashashamaza n'abantu baterendura just reckless driving on kutwara umukoti kandi kote nayo ne kwakira ko amateka garuho. As we give receipts ntibasane kutwara no mukoti still we are punished. Yes. Nabanyezere kubuza akabuzo abantu abinji nejuka kukuta umuspi ninga kujya helmet yanje yaheza kukoreba or insight mwono sharanguru relationship y'imwine n'abanya Uganda imwe bihanguto no kugira ngo no kubareba bakijuka then mwabarwomisho bakeyo kireto now eki kukireta ni abanya Uganda kutafayo okuyamba police nanga shaba kuteka mu nkora okugakwasa umurimo bagurekera ki police yeah konkanya ndagambye abakundeba nanga shaba nkurikirize ngo umurimo go kwata umuntu umuhenzo w'amateka tigwa police yonka uri muntu wena yari umuntu akora enshobe nangwa ati mishango ya traffic we iyo namukwata nanga namuwoninga at least namukwata amutwara polisi ahebwe kibonerezo which is not in Uganda.
noreba umuntu ayina abantu bashatu omukwata uriya n'abantu bayomba kandi umupolisi yamukwatira cyogo. That's the problem we have. But kuri abantu ni responsibility yabo ngo bakwata umuntu bakamutwara polisi n'umurimo gwabo, it will be better. Njo kurebera nibamanya orabakangi n'umupolisi wenga. Umupolisi yija helmet kanjitemo yarabaho nomo obabugana parish chief ugana wa LC obabugana wanayinchi tino kuba muriho, which is not the same case like our neighboring countries. Nuzimanya aho umwana yinja kukwata ati uyu n'abantu babiri akakupanishinga. If it was here kuri nito turi tutyo konkemeremo bagerekera ki Uganda polisi nanga abantu abandi aba uniform abakuteka amateka mu nkora. Tuza kumuraho nisebo kuturaga gace nzagamba bitoka bibiri. Ejo kubanza ni ndakubuza ariza cases zimwe kubana mutunga haba haro pattern yo kubasa kujya twonkeke nshira kubo ejo kureba na mununga iciri aburembo rwambara something that's like a pattern ejo kureba which cyose kubo omumishango yo murukoreba. Then cha kabiri kinji abantu majam nababa abakujournalizwa kwasa amateka nabagahenda nabo nabadyinguzi nabareka abantu bamwe barabaho ningabura kwikiza cy'umuga gwabo ogubaruka babakwasiza ico cyo does it ever come to your table kandi mu channeling amita agenti west the bobs god abaho kandi umjinyi wanje ne SP abaha wire twashangire coincidence na abaha nyonda abaho kandi tugeza kuganira bakwatirine na nebyahanguto ntureba ubujournalism bwawe n'ubuhiye uko mu Uganda aha ruguto urukuvuga ciruka ubujournalism bwawe n'ubu kandi urukutambura na n'ubujournalism bwa police byahanguto n'ubu. Let's take a short break, we'll be back shortly. Kumanito. Ziyakuretera Rage Life in concert Kololo Airstrip Kampala Ebro musanzu byo kwezi kwa munana 2026 Izoberyo riberyo kusemererwa no mwozo witu Rage Aridur kuba tweshongorere turukuzane ndongo erukukura neko korwara mpaka busesire gurale bad ticket aha MTN momo hati aha mitware biri yonka ordinary ticket emitware 3 VIP emitware 5 emeze y'abantu bukaga miliyoni 2 y'abantu 8 miliyoni 3 zonka Rage Life in concert 2026. The parent is Tuliahemwa Dixon. And the child is Tuliahemwa Esther. Kambera gwete kwa mugisha ngo ishe watujyahemwa Esther wahangura school fees ngene na hateja shana amashemerwa gonka MTN momo eberewo mbeni nyegasta igana kaga ni 5 star 80 hash kushashuro mwana school fees tokoma nyo mucisheri zagwije wanje ninga nchaka ngwasa kuzo wawe mwebare munonga.
pressure. Cheka ebirabo na bitano byo kwa mushanjuku abeshongozi nyamwinji nibaza kuba bariyo Shiba Alien Skinny Chaman Ronaldo Mainja Fefe Musiwo Influencer. Final Truth 256 Omega 256 Sister Charity Hija Rasta Jazz Matenre Nankunda Nora Engineer Juvan Vala Music Peterson M.A. Megaton Utah Dancers Randy Wester kwemurikira myaka na mushanjo mu buhereza okutamu nishinje mutoro gumugunka mbwendo takabura Chihazigwe Pepsi Nyakajo Sacco Limited na Dura Motors Limited kitebeka nisibwe Abashian Logistics Limited leka tuto bunuzi Nehinda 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 yabere kutwegita ahubwo ni murundi ndi Bob's God abaho umujeni wanje ni ASP Willy abaha tuganira bikwatira n'ibyenguto zetu uruguto buri wone narukozesa notambara warugutaho abana bawe niho baraba nuza umumotoka ahaciruka pikipiki n'ibindi biri nk'ibyo nagenda mburize afande ari ekese zeza kuchira kutunga deskiye na munonga gucanga ikiti ecanga cyakujunanizwa icyo cyambara site okureba haba haro akantu kugira ngo kunka cyako kanye mununga if there's a pattern that we can recognize umukesi zezo awe bare munonga ndufutanika nimbiju cyangu road safety in each and everybody's responsibility okuteka amateka ga traffic mu ngaro amukora no murimo gwa buri yomwe mwe n'abampurikiriza no murimo gwa buri yomwe kuja bibuze biyambuza patanizi tureba tuta ekikureta accident munongo mutaboneki nimbasa kugamba ibintu nkabiri twazo mu city center yo kubanza impunity umuntu kweto aramuntu w'amani akenda kugira priority over other road users akamango no w'amani akavuga ko yayenda rwekeresere akatomera abantu ajonemo cya kabiri drink driving at awkward hours akuba musitomu accidents nyingi nicyakubaho after midnight kandi abinja kwata ushanga bari abasinzi and we punish them. I don't believe in black spots. Me as abaha kunkumanyangu kateti ni black spot. For example, I turn my guns there and it ends to be a black spot. Yes. Tarumanya guri permanent kuja ni black spot. So ebishweke bina manyere every black spots for drink drive. We normally visit them. Turuan sampora kwenda mutu seizing na jochwe. Ebyo nibyo na nduko identify nene chine wagamba nguzi. Yes. Now public apathy nangashi public perception niye kuchira munonga nano kurekera emirimo aba police kugira ngo nito twikora twenka kina nagambire echo kubera bamwe n'imbarara turi baki aba traffic so we go to ntuzombichweka bimwe na bimwe staging aho experience yinyine negera ngo aba taxi nangwa n'aba lorries nibagenda bareba before that check bakwata borders bapakira excess mugende tubashanga umisho indeed akira bawa traffic areba atine problem akikomisha garaka bapakira ato umuntu wababugana kuri umisho njatumbene police junziri abwenshi kandi babaraho bin excess we have that weakness kandi
no uriyo bihamu agenda nk'ikitukuru just how can a human being be lifted deceived put in a border kandi bakakugaruzamo kandi ukikiriza yes nyenda kubagambira ngo no no mushango niwe ukwegitaho ukagaruka kazo mu kabindo ukegita access amateka nawo umuntu uboneka mukwata munonga that is sitting in a safe manner on PSV yes matoka y'abasabazi so no no mushango wakwatwa abamwe n'abakwasereho nibakimanya abona kwata wishi ni mama 25 25 yes narakwasereho taxi mama 3 unchizira nkabakwata nibakimanya abo barimboro we get them and mirunde minje no shanga abantu abaye abegisira bari very vulnerable shanga mukikuru mu cyaro utakumenya by'amateka atafutambura akushobera so umutuyambe mwiho icyo cyo kugama mu police nesheme kubikora yonka wabareba informers we can deno gambo tinkatera baha mazima na arema toke pachireti yanga kunyamba abo nubwo amanyangu tutukora yes konga kuri abantu baba pachero bakazo mu meisho kandi ukatandika kumbureminga ruyare no utakumenya umurimo gwawe umusoso yati yes igato gamba border abo kuba statistics joreka ngo border nibarenga hobo kandi abo kukanya kwazo cyo cyo kwanza cyabiona ukano kuba kuvuga mwine a special program mu kucakutaho ukikana n'abavuja border kwa muri leadership yabo icyo cyo kwanza cyabiona icya kabiri no kugira ngo border zine dynamics zazo nibacera kare kutwara abantu bakwana bazamiru akasheshe kare kafutabareba hangutu mununga bafanda b'ibyahangutu katakureba nimubuza abakutwara abana hamashomero bakona bugana umuntu wa border vugira abana batanu abatira border in those times katutabareba we are there ntubatureho and ico wagambe ico amashomero nibakimanga twabarebere akwa twine kugira ngo ni basi zisira abana zonka yes that is a vulnerable group of people na azo style ejo na yisira abana bitu kushanga umuntu apakira abana kandi akubiha ishomero ryenyine we have talked to teachers twagambira n'abashomesa na ba rider twagambira nabo kushanga ina abana batanu umwana yahana tukayagwa tibine helmet tibine ki so ahazebura crossings ushanga umwana bambe yatambura yagukora tamateka gutwa mushomise wari wa border tamashtinesa yamusabara nabyo twarabirebere akonka ntugamba nabo sebo mistabaho ntugamba nabo nibakimanya boss abo ba border no mama n'umushango twaba kwase no kunagambira abina abana barengera umuryomwe kandi n'abashomesa nangwa n'abaziri we talk to them yes nomanya ko ari ngubanya unugama n'abaziri ico cyantangaza kugira ngo abaziri no participating umuntu umushonga kugira ngo babatwara abana bo mbamba batwara abantu batarukucimanya they get to know them aho to kugira tukutekateka umushimwe kujya kumwongeraho enati abaziri abajwe ko mushango hino ko amateka kubasa kubakwata umuziri ukushanga nayicereza ngo abana biyibana bazapicemwe tarwete keri Uganda tine nabaye no mushango yes ukwikiriziye cyo gukorwa okwinkarejinga ubuhenzi bw'amateka okwinkarejinga ubuhenda birajiro okay so iwe notekateka ngo hano murembo rwito rwambara nanangwa no mguto ziteza Uganda okumara ho zabutandezi tukora iki hakora iki echo kubanza n'abantu kumanya ngo each person should participate in this program this challenge mangu buri omwe are responsible akareka kubisindikira polisi yonka ahe information ahakorera nguru yare nyora abantu abakumpika nkonka osi ekinteke nibakiri kiti nani suggesting and I don't chase them away abaru kwicira bakubwira yes akwa information ati no bingo wachi mwije mutwe information abakuba abantu batutina tugambe ngo gukinte kime kubakiri kiti then we are there to enforce na nabaje ngo muri mugwitu no kushomesa amwe no kuteka amateka mu nkora with information tu nitwe
we are already vigilant to increased enforcement, especially nko ubu habaho kufa kw'abana bito mu districts zitu abwa Ruhanga kuno tubetaka kitungireyo tube abana tubakubyama biharwe n'ahandi tureba basi zikutambura nyekero zinabana izo zikaremwa zizitambura yabwa increased vigilance. So ito turiho amateka turiho tugateka mu nkora n'amani tongiremo amani mingi. So ni mwaba kumpurikiza mutushagike mutu information natukore hamwe tumaraho gemishango yangutu harimo na accidents nizikendera ranganzwa. Yes. Kuri kuba no ureba trajectory y'ituruho intambure y'ituruho hano umucange cyito cha region na Mbarasita boko Mbarasita niyo epitome ya region yiteje. Noreba turi on the right track ninga tuyo turugaho. We are on the right track. Yes. Okay. Yeah. Mun abantu bene bageza umbuko atene percentage basa kwa score ingote. Uko abantu you mean abantu kuba kurata amateka? Yes. Minimum percentage. But ya man. Yes. Yeah. Okay. And aba boda nko kuba abagamba maze banimbasha batwaho. The death rate is so alarming. Ushanga mu accidents 10 munana at least aba boda mentioned. Either akakurosinga kubi akubatekingira mu left yago mu mpira yenyuma akanyiga hagati y'ibitrera nk'ibyo. So kandi helmet mukaginaga ushanga umuntu yago mu mpira ati na helmet yafa nangwa rwo yakutomera rwa trailer just no mutu echakwechera avoided ya in helmet atachiri. So put on helmet, don't wait for utakarienda baha nangwa traffic kwata gite hwabwa safety yawe. Ababodan tufamunonga reka tugire micwe tuvugeje tukorata amateka tureke kuba kandi mukemanya wijo tukaferwa wa boda no musabazi we amayiro 8 wanoza kabari. Ekire cyakoratireho twaferwa wa boda anoza ni bypass. You know those things. So let's not get finished. Tukaruhanga katuyamba yatwa aho kuya 10 pichizayo yongera kandi zikora it is a good transport means of transport effective. Yes. Konketa kwita tunga kasente ugumuhurire yabwe mico. Umuntu urwa natambara bigire nanyize no mugambi uguwe chemere chita have you got cases kugira ngo umuntu maybe wanatambara no yahende biragiro is that something that comes to your desk also now I think kubanza agambira bakumpurikiza ba driver n'abakose nguto mu manyangu omubanta bakose nguto the most disadvantaged person or vulnerable person no ebigeri urukwesha ngo umuzi w'amani no ebigeri kandi niwe ari kuprotectingwa amateka kukizayo. Iwe uri kuvuga amatoka you have responsibility kugezaho ukarengwa mu avoiding kumutomera. Yana crossing kwa jote akakrossinga kubi amateka kuza kwa respect ni 1% over 100. Ayoshemeye gukora ki kugeza nkoko kubasoka mu avoiding umweshumbi echo kubanza ngutu nekozesebwa abantu bemiringo mingi. Twinamo nabashazi bituma mutawe nabona abantu bagwira rutubine twina abantu abakuba bine stress zabo nebindi. So it is our duty as drivers kuba avoiding gukutukubasa konka kandi ni mwabe bigere nanye ndimu akuba no mugiga ari kukirayo nabo natamuze bigere umutawuni akuba nozo mu matoko rugurwa mu duka nutamburota nogenda bigere. So ni mwabe bigere you don't compete with vehicles reka kurwana n'ematoka kurwana hantu muhanda n'ematoka direbe either are marketplaces now what we have increased zebra crossings
ronda hariho ka zebra crossing uyemerereho nabajya ngo hari abandi batakwa na zebra crossing ikitinisa Yes. ngo yemereho urwaniraho crossingireho mbwene ronde safe place yo crossingiraho uta crossing hanta uta crossingira hanta utakureba Yes. kenyuma ya cha trailer chipakingire these heavy commercial vehicles get a safer place, cross the road. Yeah. And when you are moving along the road one utambura okusenguto, please use right side of the road. Why? Because when in Uganda we keep left. Nego. Mwana we right kwa nono ribeze kuri misho. Wari right nono rezi kureto misho abo kuyiwe twine side mirrors. Yes. No kwesamisho go misho gonka twine side mirror kwebe Twina mishanko. So you use right. Yeah, cyo gambe pedestrian. Konko we matoka ushemeye ko respect we bijye. Okay. Hari ndisho ngeko na tutakora ingumbwire buco bwasigara. Abo ko bavuja binja bitwine nibaba mu mbarago mu driving schools zitwine and we have very many driving schools here. Umukupasingwa kwabo police eberuho police ne forwe umuntu wo gukumanya kuko buzima ebishanirizo byona yabitunga byo kuvuza byo kuba ryaruguto amateka nagamanya ganguto high code ya haruguto nagicenga road signs nazicenga police very much vivid kuja ngo mutacengeje ushobora cyo Mnonga. Ejo kubanza ebito Ministry of Works negaba permits bashashuze imishoro n'ebindi konka orukuha permit manya no mu police wakweta inspector of vehicles IOV na testinga ohika obos orare and practically mbakwa chati bakubuze bibuzo different road signs. Yes. Bakutaha nguto ovuga bakutestinga then akwachiwa kweta certificate of competence atogumanya na ma certificate na basa ikirukeki then achiza kwa ka certificate bakwa permit. So police ne bikurata kurabira amukono gwitu wa IOV nanga inspector of vehicles. Yes. Yes. Umuryeco abakwa baryahanguta kwa nebega bashakwa nabo bine papara ebikubikiriza nabo mucyakora babikwe to kureba abakwa nebega kwa bine lana permit. Lana permit, yes. Lana license. Yes. Ashitako to kuvuga utagini ukwegesebwa kandi toshime kuvuga independently or in lana's permit ushime kuvuga company by The instructor. Yes, are qualified. Na driving school ejo shime kuba ina license kuba kushoboza abina license mu Uganda ba driving schools it is gazetted kandi babitano mu newspapers everywhere kuri umwakire. Yeah. So amashomera gakushomesa gashimye kubagine ibyo bintu and we check on them. You do? Yes. Okay, ashaziti zawayo afande nyenda kusima ugataka hendiri experience yawe kira kuwa maro mu rumugu mu doketeji ubuhabuzi bwakwenzera kwereza abantu eminyeto nabuha obuhabuzi bunkubaha no kubagamba ngo life is lived once. Amagara no gagero mu rundi gumwe ego gagire kizibu togaruka gareba nigagendera kimwe. Tureke kurivinga use risk lives. What in a permit you be patient ojo tunge permit of gemato utakaza mubara okanywa ukavuga ne matoka yashona nyoko ukazanguto ukafu because ushara minsi you twine examples nyingi. We lost a young engineer around Ruti and he was drunk sometime last year nabandi ntubimanye. So don't die the nguto erebizo bingi
abakuba ni nk'ekishayi cy'umupira gatse ekishayi kirimo ubusindi onke nguto no ushanga umusinzi ushanga abantu b'imico mibi ko bunagamba waza usinziri okukirana no kubutakirana bishana so reka tugire imico mirungi twozeje nguto tukurate regulation ziziryo mu Uganda tukire tureke kufananga kutara munonga nabakona ushomo bwa doctor tubakwija kwa doctor oti obwa doctor otine mukono tokwija kuba engineer oba civil oba nebindi otine mikono no nibendo muntu ori physical carefist tokwija kuzo mu police otine mikono tokwija kuba nkabaho munywano wanjogo ukija ukushaba umurimo bakore otine mikono otine maguru bakakuha umurimo so mwehare mwana mushoma mwana mwine ambition zamani murebe mwaguma mwina magara marungi afande batwara kurungi yebare tukizo kusimwa kwitu aha RPC n'abandi bona aborukora nabo bari muno nana abasirikare bawe aborukwe bembera nza kuchikora yes bari kutwakira alright yero munongi watambara nitwe kandi ukayika muheru gwa program eji tenda kusimena munongi we orukutaho oburyo okorebeka ngo wakoratera obutumwa ngo ejigenderwa no kugira ngo amagara gawe gakaba spared abo kubantu hamya Uganda tekasa kutera utambu yabeta kwine kuwa kurugaho Uganda neferu kitu changu munonga abo kubumuga gwo wakuzanire no kuzaguzana. That's why we care so much and that's why the police cares as well. Mbwe nuje chiwakora why bichi tikusho ekitashobora kiri gamba sisa abwenje no kiriza ngo bakute omu motoka no kireba ngo yijwiri ahora cheteleze bazayiza afande abakujengu nga utatiza mwete yijwiri no banu kireba iyo nko muntu urembwe motoka yijwire hati wakuliza mu bagumana batamu ahandi ace ahubwo shito kwa tomando kashobora muri motoka amagara nagakira magana niko bari kucyaka tushobora inda kwendeze birungi mukamba tundire make sure that you keep really safe and hangu tuzito. Bye bye. Enshonga y'izuba yabane kushibwaho Kabozi multivitamin drink chitasyo munsi y'amagara marungi nichikuyambaho kwigura emisi kireta amana masyo mubashirira hamwe n'abakazi n'endijo megasho kwata Kabozi multivitamin drink otuntumura cyubaro na stress. Cheka ebiraro na bitano byo kwa Mushanjuku abeshongozi nyamwinji nebaza kuba bariyo Shiba Alien Skin Chaman Ronaldo Mainja Fefe Musiwo Influencer Final Truth 256 Omega 256 Sister Charity Hija Rasta Jazz Matenre Nankuna Nora Engineer Juvan Vala Music Peterson M.A. Megaton Utah Dancers Red Western kwemuri chirami yakabana mushanjo mu buhereza okutamu nishinje mutoro gumugunka mbweno takabura Chihajigwe Pepsi Nyakajo Sacco Limited na Diora Motors Limited chitebeka nisibwe Abashiani Logistics Limited leka tuto bunuzi niyo kashangwaho Radio Rugeita Nganda omu myaka na mushanjo mu buhereza Kini hiro huta ubunuzi gena kuzomeza 25 guno omwezi gwenyini gwe tulimu mwe twegirisiza basebo ne banyawo Kakyeka Stadium egenda kudamu ekwatata kati tujijuze boga kuva kuno mpaka kuli anti gagenda kubeera mazina kudigida tusimbula ku machane tuzibya mpaka eri mbukola kakati olinda ki genda kuzomeza 25 Radio West ere kikoze ngera na bulijjo batuyise fena okubira dale Kampala tugenda Masaka mpaka Mbarara fena tugenda kunganya Kakyeka Stadium endo
endongo gyegenda okubeera ng'etokotera abayimbi bonna beekulumula okuvira dda mu western ne ab'e kampala fenna ne tweyiwa wali bakomediyani bonna ne beeyiwa wali kakati muganda ng'olinze eki fenna bannayuganda Suna Beni mutaani wa mukyala Kayondo Mbakode ne bagamba nti bwenna musaleeko Kacheeka Stadium gye tugenda okusinsuulira endongo tukole tutyawo nga biwedde tukole tutya nga abayimbi bawedde tukube mu ndongo bw'oba ogamba nti no tugikugawanika omukono tugambe tuhuuta obunuzi ne Radio West Kacheeka fenna nga 25 mujje tusimba akagere ushinje mutwaro kumamukonka kuti ogwa Uganda. Abitex Promotions yakuletera Ray G Live in concert. Kololo Airstrip Kampala ebiro musanju by'okwezi kwa munana 2026 izoberyo riberyo kusemererwa n'omwozo witu Ray G ari kuba